Un gato curioso examina dos vasos confusos, uno con agua, otro con whisky. ¿Agua? No, esto huele más interesante, maulla intrigado acercándose al vaso equivocado. El felino toma un sorbo y su cara cambia a sorpresa e incredulidad. Esto no es agua, parece exclamar mientras sus ojos se agrandan cómicamente. Comienza a tambalear, explorando un mundo invisible con movimientos torpes. Intenta cazar un ratón imaginario, moviéndose erráticamente y con los ojos entrecerrados. En un intento de saltar sobre el sofá, tropieza y cae sobre una almohada. Creo que ya no puede con su vida, dice el texto entre risas. Se acomoda boca arriba, patas al aire, admitiendo su estado felino borracho. Aparece el dueño, riendo. ¿Qué hiciste? Eso no era para ti. El gato lo mira con mezcla de culpa e inocencia, como si no supiera qué pasó. Nunca subestimes a un gato curioso, que quiere descubrir cosas interesantes.